Baldur, þetta hafði stendur betur ekki hérna í kvöld. Hvað er svona fyrir úr skeiðis á þínum mönnum? Það náttúrulega bara, varnarleikurinn ekki nógu góður. Fá 98 stig á okkur og við þurfum bara að gera betur í hérna individual varnarleik og hérna bara vera kraftmeiri. Það sem hefur enginn ykkar í vetur, meiri orka heldur en hinliðinu, það ekki það sem að máli í dag, það ekki svona stærstu vonbrigðin? Jú, það náttúrulega kannski það sem að var ekki alveg til staðar og við þurfum að bæta það. Leikur á mánudaginn, þetta orkuleis eitthvað þarf að ágjöra? Nei, við bara ætlum að þjábúk saman og vinna á mánudaginn. Hvað þurfum við að bæta? Er það aðalega bara vörninn fyrir mánudaginn? Já, við þurfum bara að bæta litla hluti og gera betur á varnarlega sérstaklega og hérna á kemur þetta. Hvernig staðan á Kínu eftir þennan leik? Fara annað mikið högg hérna í fyrir hálfleik? Já, ég meina hann spila bara áfram og bara áfram gang. Það er svo